See isch de schönschti See vo de Schwiiz. Sin mer ganz ehrlich, in de Schwiiz, mir hem mehr als gnug schöni See. Jetzt isch natürlich d'Frag, nach was ratet mer so en See? Wo isch er? Isch er zentral? Isch er weit obe? Muss i 15 Stunden dafür wandere? Attraktionen wie so ein Sprüngbrunnen oder so? Aber Facts isch, vor allem ich als Zürcher muss sagen, der Zürichsee isch halt schon wunderschön. Aber auch so ein Lago Maggiore, holy moly, ist der schön. Eigentlich bin ich nicht so die Wanderratte. Für den See Alpsee würde ich sogar 200 Kilometer laufen. Habt ihr Bilder von dem gesehen? Holy moly! Als ich vorher meine Frau gefragt habe, was für ein See eigentlich sonst noch so schön ist, ist der Gauma See gewesen. Den kenne ich nicht, ich habe vorher ein Foto gesehen und ich bin geflasht gewesen. Beim sogenannten Blausee habe ich Vollidiot gefragt, ob der wirklich so blau ist. Kommentar, welches ist für euch der schönste See? Der Walensee, wenn du wieder retour fährst Richtung Zürich. Ständig, wenn ich nicht fahren muss, immer am Rausschauen, ey, es ist wunderschön. Aber am Walensee go baden bringt auch nichts, der ist immer arschkalt. Egal was. Wie hat eigentlich der Walensee den Namen bekommen? Wie bekommen Seen Namen? Ist mal im Walensee ein Wal gewesen, oder was? Loch Ness 2.0? Und mit dem Namen Walnuss, oder was? Einer, den ich auch noch so schön finde, ist so der Brienzer See mit diesen ganz kleinen Inseln, die er hat. Darf ich diesen Inseln sagen? Sind das Inseln? Ich meine, in Zürich, Zürichsee hat auch zwei Inseln, hä? Eins sogar mit einem sehr, sehr guten Restaurant. Muss ich mal gegessen, bin ich noch nie gewesen. Was ist das nochmal und kann man das jemandem empfehlen, das Restaurant? Also ich höre immer, es ist super, super, super. Was kann ich dort bestellen? Schreibt mal eure Favorite See mal in die Kommentare, ich bin gespannt.